Tana. Tana ne demek? Sığırnıñ balaçıqlarına tana deyler, öyle qızım? Qız olan soyuna. Qızcıq olan soyuna. Aha, pek, pek dülber. Ot ne yapa? Aşay, doğru. Tana ot aşay. Amma onda bar a o ne çizgi köresiñ, sen onı özüñ kereksiñ düşünmek. Ne yapa tana? Kiydim ölese. Kiydim. Yoq, yoq, yañlış oqudı Nazlı. Endi a ariflernen ecelar yapacaq, yoqsa ne, Nazlı? Ayrı olar. Na, Hatice, na, men mından körem, na, sarı sözüni köster mına, Nazlı. Na, devam et. O sozuq sesler edi, Hatice. Endi sozuq seslernen biz qoşup ecalar oquycamız. Qana, başladıq. N tutuq ses. Endi olar bir-birine qoşacamız, öyle? N ve A. Na. Ni, ni. Nı. T. Elmaz, otur. Devam et. Hatice altı yaşında, bu sene qısmet olsa, mektebe birinci sınıfa baracaq. Sen anda, doğru, doğru, Nazlı, S arifi. Balaban s, küçük s. Sa. Ta. Yañlış, Nazlı, baqsa, bir adam men körem. Sa-at. Eki a arifi var bu sözde, öyle, qızım? Eki ecadan ibaret. Saat. Saat ne demek saat? Duvarda asılğan vaqıtnı bize köstergen, öyle? Saat biz oña deymiz. Eki a arifi ne yazılı? Men körmeyim, Nazlı. Sata, bir şeylerni sata, öyle qızım? Ötmek sata. Ne sata daa? Qartop sata. Et sata. Et sata, doğru. Alma sata, satıcı. E, sa, yoq, e, sa, ta, yoq. Yoq. E, sa, ta. Esat, isim öyle, Esat, oğlançıqnıñ ismi. Esat ne yapa? Esat et sata. Devam et. Bütün a bu ecalarnı oqu, Hatice. Hatice, toqta, ya buları sen oqudıñ? Mana, sa, si, so. Oqudıñ, öyle? Oqu, oqu olar, tepedeklerni o sonuncısı oqumadı. Esat, eki ecadan, E-sat. Oğlançığın adı. Asan! Kimin adı Asan? Babañnıñ adı Asan, öyle? Babañıznıñ adı Asan. Asan. Sat. Devam et. Devam et. Ya bu si, ni ğaliba men körem bundan. Usta. Sa, si, so, sı, su. Devam etemiz. E, sa, t. Esat. Esat. E, et, sata. Esat, et. Esat, et sata. Hatice ne yapa? Hatice ise kitabnı oquy. Nazlı ne yapa? Yaza. Defterinde yaza. Ya Gerihan ne yapa? Qalemi Resim yapa, öyle, Gerihan? Gerihan qalemni çerte. Elmazcıq resim yapa. Devam etemiz. Sen de qalem yap, añladım. Çertmek. Toqta. Asan usta, usta. Añlamadım. O? O saat. O nedir? O saat. Devam etemiz. Seni. Ana, seni. Ana seni tuta. Devam etemiz. Sana. İsa. Sepeceñiz resim. Baq, şu parmaçıqlara baracaq. Resim yapıñız, men özüm çerterim olarnı. Esat ne yapay? Esat, İsa yırlaylar. Öyle? Yırlaylar. Bundan körmeyim, qani Asan? O da yırlay. Esat, İsa, a, öylese bir şeyler çala. Gitar çala belki, yoq? Na, sa, ta. A, o ne? Saat on. Saat onnı köstere? Toqta, baqayıq, Asan ne yapay? Men de tap meraq ettim. A, bu aletniñ, muzıka aletniñ adı saz. Asan saz çala. Öyle? Asan saz çala. Maşallah. Hatice, bayağı yahşı qızım endi. Maşallah, maşallah. Kördiñ, Nazlı tatası da yardım ete. Şorba. Soba. Soba. Bu tütün qanda çıqa? Evlerniñ tepesinde tütün çıqqan yer. Saba. Sa, anda baq, saba. Devam et. Maşallah. Sabun. Ellerni yuvamız, öyle qızım, sabunen? Saban. Bi. Bi. Bina. Yoq, bina ne o, bina? Zdaniye, zdaniye, zdaniye. Mına resimi bar, baq. Bina, balaban ev. Bina. Asan. Kördiñ babanıñ adı nasıl yazıla? Asan. A. Devam et, devam et. A. N. Ba. Ba. Maşallah, baba. Sanki Hatice içün yazalar. Haticeniñ babası Bo. Asan. Bo. S. Sa. Bos. Bos. To. Bosta. Bostan. Bo. Ta. Ana kerek demek. Bota. Bota. Bi. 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 Ba. Ba. Bo. Bo. Bi. Bi. Ba. Bu. Bu. Devam et. Bu. Bu. Ba. Bi. Bi. Na. Mhm. Bu. Devam et. Babina. Bina. Hatice tez tez söylemek babina. Qana, Hatice hanım, tez devam et oqumaya. Qana, devam et. Soñ nasıl? Nasıl arifler saqlandı bunda? Baq. Sa. A yoqsa U? Devam et. Qana, nasıl söz bu? Sa. Sab. Sa. B. Prosto sa. No, amma, baq, soru işareti bar anda. Sual işareti bar. Saban. Baq, saban yoqsa? Sabun. Sabun. Qaysını sen pek begendiñ? U. Sabun. Sabun? Sabun. Saban. Olsun sabun öyleyse. Qana bunda sabun, köster. Sabun. Mana sabun. Sabun. Sabun yazay, doğru. Saban mana. Bugün ne ders bitti, qızım? Nasıl begendiñ oqumay, qızım? Boldurdım de, öyle? Amma baq, oqumay bilseñ, ne qadar çoq şeyni añlay bilesiñ, öyle, qızım? Gerihan bir söyleycek. Söyle, Gerihan. Toqta, söyle mana, kel, kel. Ne? Oldı, bugün ders bitti, ğaliba. Sağlıqnen qalıñız, de, güzel söyle. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.